Salm 98. Canwch gân newydd i'r Arglwydd, am ei fod wedi gwneud pethau anhygoel. Mae ei fraich gref wedi ennill y fuddugoliaeth iddo. Mae'r Arglwydd wedi dangos ei allu i achub. Mae wedi dangos i'r cenhedloedd ei fod yn Dduw cyfiawn. Mae wedi cofio ei gariad a'i ffyddlondeb i bobl Israel. Ac mae pawb drwy'r byd i gyd wedi gweld Duw yn achub. Dewch bawb trwy'r byd i gyd, gweddwch yn uchel i'r Arglwydd, gweiddi'n llawen a chanu mawl iddo. Canwch ar y delyn i'r Arglwydd, canwch gân hyfryd i gyfeiliant y delyn. Seiniwch yr utgyrn a chwythu'r corn hwrdd. Dewch bawb trwy'r byd i gyd, gweddwch yn uchel i'r Arglwydd, y Brenin. Boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi, a'r byd hefyd, a phawb sy'n byw ynddo. Boed i'r afonydd guro dwylo, ac i'r mynyddoedd ganu'n llawen gyda'i gilydd o flaen yr Arglwydd. Achos mae e'n dod i roi trefn ar y ddaear, bydd e'n barnu'r byd yn hollol deg, a'r bobloedd yn gwbl gyfiawn.